I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Yesus Kristus si ngena ate nandangi kalak si pebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Erpalasken kata enda sipuji Ia alu ras kita rende. Ersura Tuhanlah kita ersembah, peturah penggejapen si meriah. Kita dilona la tutus min gelah, ngajuk kerina teman ras ersembah. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, bujur isehken kami ku Kam. Malem ate kami, Tuhan, bekas pedaruhkenNdu kami i bas wari si sendah ku Rumah PertotonNdu. Tuhan, ietehndu kap genduari masa pandemi Covid, tapi ate kami reh ngadap man baNdu. Makana ipindo kami man baNdu, Bapa, Kam si masu-masu kerina kesehaten jemaatNdu, bage pe kerina pertua diaken ras pandita kami. Bapa, ate kami i bas minggu peduaken kari i bulan Agustus enda, erbahan kebaktin i gerejaNdu. Tek kami, Tuhan, kerina pingko-pingko kami iendesken kami ku Kam, maka Kam si masu-masusa. Malem ate kami, Tuhan, berekenNdu kesehaten ban kami kerinana, maka banci enda erdalan alu mehuli. Enda me pengendesen kami, iendesken kami man baNdu arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Genduari mari ras kita rende ibabai song leaderta. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, Johanes 2 ayat 13 seh 17, ituriken kami i jenda nari. Bagenda katana, Rumah Pertoton Kalak Jahudi. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapeti kalak erbinaga lembu, biri-biri, ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasna gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e, ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateku nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Seh jenda katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu enggo itemaniNdu kami sada minggu si lewat enda, janah enggo ibentasi kami kerina alu keriahen ukur kami, janah i bas pengarak-ngarakNdu. Tuhan Dibata, minggu enda ngarap kal kami, maka kerina Kata Dibata banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. E maka kentisik nari, Tuhan, tek kami, maka Kam si ngajari kami arah KataNdu si badia. Kam si mereken gegeh kengasupen man kami kerina, aminna pe kami lit denga i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Melalui video si enggo isaksiken kami enda. Tek kami, Tuhan, enda pe tetap erdalan alu mehuli, janah kami pe tetap banci mpermuliaken gelar Dibata i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap megiken KataNdu. Amin. Senina-senina ras turang, i bas minggu enda, si jadi renungen man banta kerina ibuat i bas kitab 2 Kronika 24 ayat 1 seh ayat 14. Bagenda katana kuogeken man banta kerina. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena Rumah Pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit guna pekena Rumah Pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada peminpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e. Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken Rumah Pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna, e maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak e iba, e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Seh i jenda kerna pengogenta. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen Tuhan, i ja pa pe kita kena ringan, subuk i rumahta, ntah pe i rumah tetangga, bage pe si lit i luar Tanjung Morawa kanan, bage pe i belang-belang GBKP enda. Tuhu meriah ukurta i bas minggu si pemena bulan Agustus enda, janah i bas minggu perawaten inventaris gereja enda, sendah kita erlajar kerna kai kin si tuhuna sura-sura Dibata man banta kerina kerna perawaten inventaris gereja. Lit sada istilah si ipake nina bagenda, "Gereja adalah rumahku. Rumahku adalah gereja. Gereja adalah rumahku, dan rumah adalah gerejaku." Enda me ia piga-piga istilah si jadi. Kai ertina man banta i bas wari si sendah enda? Senina ras turang, maka kepeken adi ngerana kita kerna gereja, tentu perlu sipahami kai kin erti gereja. Gereja e me persadan kalak si erkiniteken, si arus ncidahken kiniraturen i bas kerina dampar geluhna. Janah guna ndalanken kiniraturen e pe perlu ka keseimbangen i bas ndalanken tugas-tugas gereja antara marturia, koinonia, bage pe ras diakonia. Senina ras turang, adi ngerana ka kita kerna gereja, maka banci ka sipake sada istilah, "Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta." Artina kai? Adi langa kin sitandai ras sipahami kai kin erti gereja, maka mustahil ka nge enda siangka uga carana merawat ras pe mencintai gerejanta. Adi ngerana kita ndai kerna rumah, tentu adi isungkun kita sekalak-sekalak, kai bedana rumahndu ras gerejandu? Banci enda jadi pertanyaan si mbages man bandu. Kai genduari bedana rumahndu bage pe ras gerejandu? Adi nina i bas kitab ende-endenta, adi dua telu kalak gia tutus pulung i bas gelarna, reh me ia ku tengah-tengahta. Ertina, i bas sada persekutuan, i bas sada perkumpulan, gereja e selain gedung si nikataken house biasana, tapi gereja e, e me home, rumah si memberikan kenyamanan. E maka luar biasa dipake istilah si ndai, "Gereja adalah rumahku, rumah adalah gerejangku." Adi enggo lah sitandai kai kin gereja e, kai kin rumah, tentu enda banci jadi sada pemahamen si luas man banta guna memaknai apa-apa saja yang terjadi dalam gereja, apa-apa saja yang terjadi dalam rumah. E maka sendah senina ras turang, ngerana kita kerna perawatan inventaris gereja, ndai enggo ngerana kita i bas kitab Johanes. Uga Tuhan Yesus sendiri reh ia ku bas halaman Bait Allah. Gundari pertanyaan man banta i bas kitab pengogenta, kira-kira engkai maka halaman Bait Allah bisa jadi tempat berjualan? Engkai maka banci halaman Bait Allah e banci jadi tempat berjualan? Erkiteken sanga si e, senina ras turang, imam-imam i Bait Allah em si mengelola kerina pedagang-pedagang jual beli yang terjadi di sana. Maka dipertanyaken, engkai maka banci bas halaman? Erkiteken e lit ikut campur tangan para imam-imam si ikut bertanggung jawab i bas Bait Suci sanga si e. E maka Bait Allah e banci langsung kalak reh ku Bait Allah guna nembah Dibata, tapi erkiteken melala i je jualen-jualen maka harus ka reh kalak lebe guna mbereken kai jadi tanggung jawabna gelah banci ka ia reh ku Bait Allah. Jadi lit i jenda bisnis, bisnis jual beli yang terjadi. Janah enda ilegalitasken oleh imam-imam sanga si e. Keuntungan si terjadi i bas si enda e me guna para imam. Kai si ibahan imam-imam kerina e guna keuntungan man bana. Janah enda ipakena dalam bahasa rohani, maka kepeken Bait Allah enda dibisniskan dengan bahasa rohani yang dipakai oleh para imam. Enda luar biasa, senina ras turang. Maka perlu sipahami, adi nai dahndu kin, Bait Suci e sama dengan kemah suci. Kemah yang didirikan atas perintah Allah. Sanga si e, sanga Musa i Gunung Sinai. E maka ngenca memasuki tanah Kanaan, tetap ka nge enda tempat kudus e berpindah-pindah seh ku masa-masa Raja Salomo. E maka sepanjang pemerintahenna, Salomo menugasken ribuan jelma guna ikut ambil bagin i bas pembangunan Bait Suci. Maka sepanjang masa kerajaan demi kerajaan, Bait Suci mengalami siklus pencemaran, lit ka i je siklus pemulihan. Bait Suci pernah irampok oleh Raja Sisak arah Mesir nari i bas masa pemerintahan Raja Rehabeam. E maka reh ka Raja Asa, iperbaikina ka Bait Suci ndai. E maka ngenca periode penyembahan berhala ras kemerosotan rohani terjadi ras si deban-si debanna. Jenda me kitab Kronika ndai ngerana, Raja Joas reh guna memperbaiki, mulihi kemah Tuhan ndai. E maka di bas istilah kalak Israel, makna Bait Suci e bali ras Jerusalem. E me tempat yang kudus, melambangkan kehadiran dan perlindungan Tuhan Allah nandangi bangsa e. Termasuk pe mewakili penebusan nandangi umatna. I je ingan persembahan korban penghapusan dosa setiap hari ibahan i bas mesbah perunggu. Senina-senina ras turang, Bait Suci pe i bas padan si ndekah menunjukkan bahwa i bas sejarah bangsa Israel hanya ada satu Allah, e me Tuhan Dibata. Enda me si isembah kalak Israel. Bait Suci pe melambangkan uga kin kehadiran Tuhan selama perjalanan umat. Janah e me ngenca Dibata mewakili ilah-ilah lain guna menantikan hukum Allah yang adil. Endam pemahamenna kerna Bait Suci, Kemah Suci i bas kalak Israel. E maka adi sinenda i bas kitab Kronika, uga usaha sekalak raja, bage pe ras sekalak Joyada, guna terus erbahan si mehuli. Padahal si Joas enda umurna sanga si e hanya 7 tahun denga. Janah enggo lit ia 40 tahun i bas pemerintahenna i Jerusalem. Sanga si e melala pertikaian si jadi. Lit si ngerontangi, bahkan lit si menghancurken Bait Suci enda. Tapi dungna kai nina ngenca Joas la ndekahsa ia jadi raja, iputuskenna guna pekena Rumah Pertoton. Enda si luar biasa. Bayangkenndu, umur yang muda, seorang Joas berani memutuskan untuk pekena-kena Rumah Pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi, isuruhna pedas, tapi dungna melaun-melaun ka sengajaken kalak Lewi enda. Maka dungna ilebuhna si Joyada, pemimpin kalak enda, nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi dengan tegas? Nah, guna mpepulung pajak i bas rakyat Juda ras kalak Jerusalem, sue ras si enggo itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e." Jadi enda sada keberanian sekalak raja guna ngatakensa maka Rumah Pertoton e labo ingan main-main. Maka Rumah Pertoton e harus pedas idungi. Ipekena ia alu mehuli, sebab enda marenda ituntut arah kai si enggo itetapken Musa. E maka, lit ka si nggurgari, lit ka si erbahan jahat, janah enggo ka pe ncedaken Rumah Pertoton e, lit ka enggo muat barang-barang i bas Rumah Pertoton e. Ini hampir sama ras imam-imam i bas kitab Johanes ndai. Melala kesempaten-kesempaten kalak guna nangko i bas Rumah Pertoton. E maka isuruh raja me kalak Lewi ndai erbahan peti, e maka pepulungna duit, itamakenna i bas pintu gerbang. Imomoken ku belang-belang Jerusalem maka kepeken harus ibereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata. E maka dungna kari duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab. Ertina, raja pe enggo ka memilih kalak si bertanggung jawab guna njaga bage pe merawat ras membangun mulihi Rumah Pertoton e. Jenari iupahi ka me kalak, lit ka si tukang batu, lit ka si tukang kayu, bage pe ras tukang besi lako mpehulisa. Kerina e erdahin alu tutus. Alu bage, dung me Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba pe ibereken ka man raja mulihi ras Joyada. Emas ras pirak e si iba e pe ipergunaken ka guna erbahan baskom-baskom ras si deban-si debanna i bas Rumah Pertoton. Enda ertina kai senina ras turang? Maka kepeken pertanggungjawaben yang benar i bas mpekena-kena Rumah Pertoton enda sangat penting. Erkiteken kai? Rumah Pertoton e, e me rumahta. Uga kin adi kita memperlakuken rumahta i bas jabu? Lit kesehatian, ada kesepakatan bersama, ada kenyamanan. Home itu adalah sweet, sebuah kenyamanan, keramahtamahan, saling mendukung. E maka i je kesetian man Tuhan icidahken alu nggit mpehuli rumah. E maka enem si terjadi pe i bas kitab 2 Kronika enda, lit sura-sura kesetian sekalak raja, bage pe ras Joyada, guna ncidahken kesetian e alu nggit mpebadiaken, mpehuli kembali Rumah Pertoton e. E maka senina ras turang, adi siidah perjuangen enda, tentu enda jadi sada pembelajaren man banta i bas paksa enda. Kita selaku kalak Kristen, makna bait suci gereja Kristen itu adalah Yesus sendiri. Adi sinenda i bas kitab Johanes, uga kin Yesus mengancam penyalahgunaan bait Allah. E ertina, senina ras turang, maka kepeken penggunaan bait Allah e la banci ipermainken alu bisnis, alu keuntungan nandangi diri sendiri atau kelompok sendiri. Endam si ibahan raja pe ras Joyada, maka enggo itetapkenna kalak-kalak si bertanggung jawab guna banci mereken pertanggungjawaban yang baik. Adi sipergermetken senina ras turang, i bas rumahta pe tentu perlu lit i je si bertanggung jawab. Perlu lit pertanggungjawaban yang baik, si bapa, si nande. E maka persekutuan yang paling kecil, e me di dalam rumah sendiri, e bage. Apalagi kap i bas gereja. Gereja yang bukan gedungnya ini. Endam harus sirawat, bukan hanya perawatan secara gedung. Adi inventaris ninta megati kita ngerana kerna kai kin perkakas-perkakas bas gereja enda. Tapi kepeken, apa yang harus kita pelajari hari ini? Menjaga kebersihan, oke, enggo wajib. Apai kita perpulungen e sidah sampah, sitamaken ku ingan sampah, ola sitimai kalak. Enggo wajib situhuna pembelajaran si bagena, e bage. Selanjutnya, ketenangenna. Bagaimana rumah kita itu bisa nyaman kalau tidak ada ketenangan di dalamnya? Gereja pe harus bage. Uga kin maka gereja enda banci tenang? Itulah yang kita ciptakan sehingga orang semakin mengenal apa itu gereja, semakin mencintai dan mengasihi, bahkan peduli terhadap gereja. Endam si penting, sebab kai? Tuhan Yesus sendiri memupuk kepedulian para imam. Situhuna ia merawa erkiteken penyalahgunaan bait suci saat itu. Ibahan imam-imam me kerina guna kepentingan imam-imam. Lit si erdaya merpati. Merpati e, e me sebagai korban. Ibaba ku bait suci sebagai korban. Tapi harus lebe itukur bas halaman. Janah ibuat keuntungan besar. Janah keuntungan e man imam-imam. E maka babana ka merpati ah ndai, ipersembahkenna ka ku bait suci. Itu sebuah kejahatan, me bage. Enda kejahatan. E maka enda merbahanca maka Yesus sendiri mengancam, mengecam penyalahgunaan enda. Maka senina ras turang, adi sinen pe bas padan si mbaru, maka gereja e tempat berdoa, bait suci tempat berdoa, dari bait Allah, bait Allah e, e me Yesus Kristus sendiri. Sebab Ia me Kata Dibata. Gereja e, e me tubuh Kristus. Tubuh Kristus enda me perlu sirawat. Tubuh Kristus enda me perlu sijaga. Subuk ketenangenna, kebersihenna, kiniraturenna, keamanenna, enda me harus jadi tengah-tengah gerejanta. E maka pertanyaan kembali man banta, selama Covid enda, enggo jarang kita reh ku gereja. Bahkan lanai pernah kita ku gereja. Ntah mungkin nungkir pe lanai bo kita pernah reh ku gereja. Tapi selama kita gereja, Adi enggo lit ibereken daftar inventaris gereja, pernah nge kam ngangkai ntah pe menghitung piga nge jumlahna jendela bas gerejanta enda? Piga jumlahna kursi-kursinta? Piga pintuna? Piga nge warna-warna si lit bas gerejanta enda? Kai saja deba lit inventaris i tengah-tengah gerejanta? Mari kita mulai peduli kerna si enda. Sebab adi ninta keleng ateta rumahta, keleng ateta rumah Dibata. Mari sicidahken kekelengenta enda alu kepedulian. Semakin kita mengenal apa itu gereja, semakin kita melihat apa itu makna gereja man banta, e maka radu ras kita ikut i bas muat si mehuli enda. Minggu Perawaten Inventaris Gereja enda ngajuk kita kena guna ncidahken kiniteken bage pe persadanta. Alu mpekena-kena rumah pertoton bagi Joas ras Joiada ndai ersada ia guna mpekena-kena rumah pertoton e, aminna pe melala tantangen. Si e kerina ilakoken guna njaga ras njadiken rumah pertoton e jadi badia. Rumah pertoton e ras kerina perlengkapenna sempurna. E maka harus sirawat, la hanya membangun saja, la hanya kurang bangunan ah, kurang bangunan, tapi kita harus merawat terus. Njaga bage pe ngelitken erbage-bage kebutuhen guna kemuliaan gelar Tuhan. Kai si kurang bas gerejanta, mari siperhatiken. Radu ras kita mperdiateken enda, em ertina lit kepedulianta sebagai rumah yang memberi kenyamanan nandangi kita. Maka rumahta pe bage, kai si la lengkap nina bapa ras nande, e perlu kap kita kompor, sebab adi la kari lit kompor banci kita la erdakan, lanai kita kari man. Tentu perlu siperdiateken kai-kai saja lit bas rumahta. Bage pe bas gereja enda, e maka genduari pertanyaan selanjutna, uga kam memperlakukan rumahndu, begitulah kam akan memperlakukan gereja ini. Tapi adi kam memperlakukan hidup yang nyaman, teduh, dan penuh dengan iman yang kuat bas jabu, maka pasti gereja Tuhan pe si idahndu sebagai lambang kehadiran Kristus lit i je, la banci lang pasti peduli kam nandangi gerejanta. E maka mari ras kita kerina, subuk Moria, Mamre, Permata, Saitun, KKR, mari sijaga, sirawat, bahkan kita memberikan yang terbaik subuk i bas rumahta sebagai gereja terkecil, bage pe gereja sebagai rumahta dalam persekutuan yang besar. Alu bage senina ras turang, tuhu-tuhu minggu enda banci ngingetken kita, guna radu ras kita muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton enda, alu ngerawat bage pe ngelitken, njaga, guna efisiensi, bage pe guna efektivitas inventaris gerejanta. Tuhan si masu-masu kita kerina, janah perlu sibahan pe erbage-bage jadwal i tengah-tengah sektorta guna mulai kepedulian i bas kerina gerejanta. Mari ras kita merenungken kata enda, sebab yakin kita, kai si bahan kita enda, enda kena guna kemuliaan gelar Dibata. Mari sipahami arti gereja yang baik dan benar. Uga kin kita harus menyembah Tuhan i bas kerina kegeluhenta. Alu bage maka banci kita ngenen i bas gereja enda, "Inilah tempatku, inilah rumahku, dan inilah gerejangku, tempat Tuhan berdiam dan memberikan yang terbaik buat aku." Alu bage, Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat merawat, janah selamat memberikan pertanggungjawaban yang berarti ku tengah-tengah gerejanta kerina. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu arah kerina kataNdu si enggo seh man kami wari enda. Kam dage si ngajari kami, Tuhan, i bas kami njaga kebadian, bage pe kiniraturen ras bertanggung jawab i tengah-tengah gereja enda. Selaku pelayan Tuhan, serayan Tuhan, pemimpin-pemimpin i tengah gereja Tuhan, banci kami mbereken si mehuli ku tengah-tengah gereja enda, alu tetap memakai fungsi gereja, rumah Tuhan alu semestina. Tek kami, Tuhan, arah kataNdu enda tuhu-tuhu banci mpebagesi mulihi kiniteken kami. Janah tek kami, Tuhan Yesus tetap nemani kami ras mereken si mehuli ku tengah-tengah gerejaNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kena tedis, janah siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, nangkih ku Surga, ku arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur, Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 471. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu, i bas kesempaten si enggo iberekenNdu man kami guna banci kami mpepulung persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdulah Tuhan kerina persembahen kami enda. Ertoto kami kerna kerina serayan Tuhan, pandita, bage pe pandita si enggo pensiun, terlebih-lebih pe nandangi kerina serayan Tuhan pertua diaken emeritus, nora-nora, naras-naras. Tuhan, ertoto kami, khususna i tengah-tengah runggun Tanjung Merawa Kanan enda. Pasu-pasuNdu berekenNdu man bana kerina hikmat ras kebijaksanan, bage pe pengasupNdu ia i bas kerina dahinna i tengah-tengah pelayanen, khusus i sektorna masing-masing, bage pe i tengah-tengah runggun enda. BerekenNdu man bana kesehaten si paguh, bage pe Tuhan tetap kawaliNdu ia i bas pendahinna, i bas kerina usahana, aktivitasna. Tuhan si mereken rejeki kejuah-juahen nandangi anak-anakNdu enda. Ertoto pe kami, o Tuhan Dibata, kerna kekelengen kami, si sangana lit i bas sakit pinakit i bas paksa genduari enda. Ertoto kami nandangi Bulang Angel Bangun, si sangana iopname i Rumah Sakit Sembiring Deli Tua. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi Epi Beru Sebayang, si sangana pemulihen i rumah. Nini Karo Kristi Sembiring, si sangana perawaten i Rumah Sakit Grand Medistra. Pertua Bapa Priska Tarigan si sangana iopname pe i Rumah Sakit Grand Medistra. Nande Lea Sembiring, si sangana pemulihen kesehatenna. Bapa Melda Tarigan, e pe si sangana sakit i rumah sakit. Nande Rio Surbakti, si sangana pemulihen kesehaten i rumah. Bage pe Seril Surbakti, si sangana i bas masa pemulihen i rumah. Tuhan Dibata, itotoken kami kerina anak-anakNdu enda, subuk si sangana iopname, bage pe si sangana i bas masa pemulihen. Tuhanlah si ngarak-ngarak, si masu-masu, si mbereken man bana keriahen ras kedamen, bage pe Tuhan ketenangen, janah kerina pertambarna, kerina perawaten si ibereken man bana genduari. Bahanlah maka kerina enda banci nambah-nambahi kesehaten nandangi daging kulana. Tuhan si ngapuli kerina keluarga, si mbereken kesabaren pe nandangi kerina keluarga i bas njaga bage pe merawat kekelengen kami si sakit enda. GelarNdu, Tuhan, tetap ipermuliaken anak-anakNdu enda, janah tetap ia berpengharapen pe nandangi Kam saja i bas masa-masa sakitna. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, Nonwati Beru Sembiring, Geri Julfano Tarigan, Jehezkiel Durmanta Tarigan, Eranike Sariana Beru Bangun, Ezelin Ozinta Beru Tarigan, Sobat Sembiring, Finfin Brema Haloho, bage pe Juliana Beru Sembiring, Nathan Katno Ginting, Eriko Bastanta Barus, Eriko Firmauli Hutapea, bage pe pertua kami Emeritus J. Ginting, Benny Surya Purba, Eka Syahputra Tarigan, Catherine Viviana Beru Sitepu, Julia Yosepin Beru Ginting, Yunike Molina Beru Tarigan, Firman Barus bage pe reh Ngenana Beru Manik. Tuhan si masu-masu, si mbereken panjang umur, sehat mejuah-juah, bage pe i bas pendahinna, i bas aktivitas usaha kerinana Tuhan pasu-pasuNdu, berekenNdu gegeh kengasupen man bana, janah sehat mejuah-juah ia kerina i bas ndalani kegeluhenna. Subuk si sekolah Tuhan si mereken man bana gegeh kengasupen, kepentaren, bage pe si sangana i bas perkuliahen, Tuhan pe tetap ngarak-ngarak ia i bas perkuliahenna. Bage pe si erdahin Tuhan, tetap berekenNdu pasu-pasu si simpar pe man bana. Tuhan Dibata, man baNdu ngenca iendesken kami kegeluhen kami. Terlebih-lebih mulai minggu si reh enda Tuhan, ate kami guna mbenai kebaktin kami i tengah-tengah gereja enda. Yakin kami rencana kerina tim gugus Covid kami pe tetap ipegegehi Tuhan, gelah banci erdahin alu mehuli guna merencanaken ras menetapken kerina kegiaten bage pe kerina aktivitas pendahinna ras pelayanenna i tengah gereja enda. Tuhan si Mada Kuasa, si mpegegehi kami kerina i bas masa-masa enda, gelah tek kami Tuhan, Kam kap Tuhan si katawari pe njaga engkawali kami. Bage name Bapa si ni Surga, iendesken kami kena pertoton kami, i bas Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. E maka seh kita i bas persembahen kolekte ekstra. Mari ras-ras kita nehken persembahen kolekte ekstranta, janah ras ka kita rende. mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku, si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari ras kita kerina tedis, janahna rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari. Begikenlah kata Dibata, em kap si nerangi geluhta. Jadikenlah wari-warinta penembahenta e man baNa. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu, bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si enda nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi guna ngasup kam jagai, kelengi ras pekena-kena rumah pertotonna. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.